Laithai ni December 19, tuni sim ding Sawltakte a lian 12, a neu 5 pan 11. Herod in Peter thusit dingin a lakkhiat ding ma a zan sungin galkap nih kikalah kilumsak hi. Sawltakte a lian 12, a neu 6. Pasian sungah tawlnga. Ka vengpa Sem pen ni khat a mawtaw lo tawh hong guak ciah mawk hi. A zi kiangah, "Hong kiguksak hi, ihmu photin zing ciang va kan ning," cihsan ziau hi. A zi in a pasal lamdang sa peuhmah hi. A pasal lungsim kizawh dan pen tel zo lo hi. "I lungkham hang bang cih tuan ding?" ci-in a zi genpih hi. Ka vengpa pen lungsim dai hithiatin a lungsim kizo mahmah khat ahi hi. Thuneite in a mawtaw ngah kiksak lel ding cih a muan bangin ngah kiksak takpi hi. Thong sung a tun khit ciangin Peter zong tua bangin a lungsim ngah hithiat thei ahi diam? A lungpatau thei mahmah khat hi napi, thahna thuak nading hun nangawnah galkap nih kikalah lum hithiat thei hi. Peter a phong dingin vantungmi khat a gei-ah hong pai kul zah dongin lungmuang hi ding hi. A nuntakna Pasian khut sungah om ahih lam a theih man ahi diam? A neu 9 le 11 i sim ciangin Peter a lungmuan theihna pen Jesu piak hotkhiatna le vangliatna a ngah man hi ding a, "Nang kei nung hong zui peuh in," cih Jesu sapna tungah a lungmuanna hang zong hi ding hi. Tuni in bangbang i tuak zongin hih leitung le vantung tawh kisai i mailam khempeuh Pasian khut sungah om cih i muang ding hi. Tua hileh lungmuangin i ihmu thei baih zaw ding hi. Bang lungkhamna in hong ihmusak thei lo hiam? Tua na lungkhamnate Pasian apin koici bangin ama kamciam na muang ding hiam? Pasian aw, ka nuntakna le ka mailam ding a muanhuai nong itna khut sungah om cih ka thei hi. Kong muan tawntung nading hong huh ta in. Amen.